नमो बुद्धाय, जय भीम। पुनीत बौद्ध क्रांतिकारी यूट्यूब चैनल पे स्वागत है दोस्तों। जैसे कि आज हम आए हैं राहुल बुद्ध विहार पे, देख सकते हो साथियों, यहाँ पे भंते जी का बुद्ध वंदना हो रहा है। Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Dhammānubhāvena vināsamentu. Saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Idam Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā verabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅghaṃ ratanattayena. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅghaṃ ratanattayena. Kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu bhante saṅgho. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, pūrentu cittasaṅkappo cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, pūren